Hello guys, narang na hay no hay lam supir ani total vlog tabu kaisa jaga thakoi tongo ani frani nogo naitong din no video no payasak thangai purung naisi ang borok bro thangtong bisa haksab jaga si naitong din no video no payasak hello guys tabu kitu wati thaiman dinoi Ramo sebutaka kaisa dogano butaka aku masih tenggelam masih tenggelam ini baik orang butaka kaisa bora dogana setak setak hello kam namu cuma wati thaiman kuno mabu matang dia ini ani friend nogo mas hogala Ramo deko butang matang sinai nogo si masih butangan paisa Tini ke wati kubangma phaijak sini banbo tui pungoi thangka oroni tabu tui nokol tongo kai abo nokol tongo sung arom na thangoi tongo tabu tui sarokaino amanaisi ikko tabu ki aromoi tongo jong naidi puthiro manoi tongo kotor si puthi Gobang si manka nah di busalai tong baga aram sida puthi buti ganang ma ekdom nathong nathok belai na kotor manka naidi busu kotor ka oba khichini porti from tini tumani busa chikon chalai tongai tabukhi wan uyukung kha ek sapta ni pore kha sokar kha vaccine rubai khapini no ega tabukhi na bikin tonglai hinna se rung ya wara tik na thongai tong tabukhi sanje dara tikin chana nai tongo chicken load kaisa tongo obo egg load tukti ba jahai phone obo tabukhi town thangna bagai nokro tongo ani friend kaisa phaijak ani baisong nogo babai thangnai kisa berai phaigana hinai town thangnai tabukhi auto chung ani friend bai thangai tongo town auto kajak ei kane dol phaijagan bai songno hingkai tin town thang donglai chung tabukhi shopping mall hapa kaisa max bazar bokai abo naithok jago white color no naithok jago side donglai chung abokhe ang hamjago abokhe naithok jago angkai abono salai tonglai nai tonglai ta tabukhi chung shopping mall ni nokhorai bini bisin nok thongnai tongo ani friend ni bisin nok thangnai hinai bo sai tonga angkai kisa berai thangnai hinai bo town phaiga hingka ba bini bisin nok habai thangnai hinai thanglai tongo tabukhi bai tonglai